Opa, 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 dia 14! E more, e more, e more, e more, e more, e more, pa troka un gol, ladera buru na txada, meu senho! More ki nhos sta tudu dretu, ami N sta li tudu na paz di Dios. Ami N sta na mundu di verdadi. Mi N sta na mundu di verdadi. Ami N sta li na mundu di verdadi. Sinta ku musiquinha na, na fundu. Boa tarde tudo kes alguém ki bazadu kornu oxi pa ben live nessa di kel jetu. N ten konta verdadi, N ka sa guarda no. N ka sa guarda nada pa ninguém. N sa konta verdadi. Ami N ka fla ninguém pa fla. Nhos sta pa nhos omi, nhos fofokeru, mas ami ka nada ku mi. Mi ka nada ku mi. Ami tanbe, ami N sta mi ku nha amor intutrus li nha skritóriu, sen géra, sen nada. N ben atxa un rilóji i un tilifoni. Nhos oi, un rilóji i un tilifoni N atxa na txon. Kel-li. Mosinhu, mas mudjeris, mas mudjeris. Ami, N ta ben konta nhos, N ten fla tudu verdadi. Pui nha múzika baxu ta toka. Mosinhu, mosinhu, nhos kre sabe. Spara N tra kazaku li pamodi. Mosinhu, ten, ten mudjer inosenta, ten omi buru. N ka ta fase kel vídiu li pamodi Ma mi N sta xintadu sima N sta nau, mi N ta N ten fla papia realidadi. Nhos ka kre obi mi go. Ami dia 14 di fevereru ki é oxi, N ka pasa na trabadju ma N pasal. N papia ku nha fidju, N papia ku Kiminta, N papia ku alguns fofokerus. Não! Ka pode! Mas mulheres, anhos ku fidju, dos nen ka un, avê más di ki dos. Dja bu sa ma bu sta ku omi ki ten maridu, pa bu atxa Mua ta faz sertu pa kunpra anel di mueda ki é di mil i tal pa riba, pa bu da ropa ku sapatu, pa bu luga un otel pa bu fasi tudu kes kusa la, ki yo sa ma manha ma maridu ka ta sa ku bo, ku sa ma di li dos ora, sa na ora ki maridu ta bai. Mosinhu, bu fasi kel minina ta dieta ku omi. Tudu kes dia la, bo ta so dia 14 pa pa tudu kel la. A ke ta kel anel ta pui dintu bankinha la kasa di si mudjer. Bo ta intende? Por isu ki mi N pasal dia di 14, mi ku nha kongu berdi ku aros, ku nha 14 obu fritadu, ku 4 plaka di karni, ku nha 5 litru sumu, dja mi N bai skritóriu. Na mundu di verdadi, na mundu di mintira. Bo ta intende? Mosinhus, Ka nhos fase kel kusa ki u atxa ma é ka di bo. Nhos ta prifiri deta ku omi so oji pa fladu ma u tene omi o ta prifiri deta ku omi tudu santu dia? Mudjeris, N gosta di nho ma mudjer nho ka na trabes. Si nhos sabe ti undi ki Zekinha é doxi, nhos ta dexa omi ta ba txupa. Pamodi la undi ki la undi ki forminga sta, la undi ki la undi ki sukri sta forminga ta ruma. Anhos é sukri, ma gosi nho é pretu ferunga. Mozinho, mas ten omi ki é besta go. Ami sima sta li. Si N atxa ki N dadu anel di moeda, kel di 2000 eru, ku ropa ku sapatu sima N ta bisti, so pa N da kobu kel dia, N ka ta pui na grupu pa ningen oja. Kenha ki sta na grupu ki oja kel kusa li pa ben fla? Ai, di kel jetu. Ka ten, ami N ka pasa ku mudjer, N ka pasa ku Zekinha, N ka pasa, N pasa ku nha karni, N pasa ku nha fidju, ma N pasa sabi. Más di ki si N ka meste pasa pa pa N pasa pa N sai di otel meia dia pa N kore pa kasa. N fika nha, nha, na nha dia ki N ta, na nha dia ki N ta vivi tudu santu dia. Verdadi é pa fla. Mozinho, ami N ta kre nos tudu pa nu ruspeta nos kabesa, mozinho. Sta ma monti makaka ki dexa si mudjer la na kasa, otu dexa maridu la na kasa, otu tudu sta. Djo li, kantu ora sta? Uma ora. Si na dixa un bokadinhu dja nho sai di otel nho sta pa kasa. Sta na Fransa dja bu sai tanbe, pamodi otel ta fitxa. Mi N ta kre bu txega kasa bu puru la pa rua. Amanhã também se infanta pula para. Mano, hoje está asa homem. Está asa suco. Mocinho, a menina de que jeito? A mim bonito, mas ovo, ninguém quer não prenda, porra. Minha Zé Cadiabo que até falou, mano, não. Assim. Mocinho, hoje é um dia. É que dia para não vinga de ninguém, não. A sima sta li nhos ta pega, si nhos ta pega omi oxi nhos pega nhos ba ku el un bes. A ki nhos ta pega omi ki nhos ta pega oxi ki nhos ta ba ku el un bes, trai di kasa un bes. E mo Alexandre Graciosa sabe no? Ami n ta fla ki nhos ta da omi soku na rostu pa sta ku nhos pamodi oxi dia 14 nhos pega nhos ba ku el un bes, trai di kasa. Trai di kasa ba ku el un bes. Mostra ma bo é poderosa. Mostra ma bo bu ta dita ku el tudu santu dia. Ka mostra ma bo bu ta da so dinheru ku anel ku kusa di marka no. Tudu ke kusa ku da la nsin, ma logo pia si kasa, pia dita na petu si mudjer ku si mininu. Kartera ka tene nutrison. Tene sinku eru. Ten sin? Nau. Ten mas sinku. Ta forti. Kel-li ta da pa N bebe nha grogu pa N rilaxa. Ami N ta da N dormi, mosinhu, N gosta di mudjer kabuverdianu. Ami N ka da kulpa na omi tanbe, mi nsinadu tanbe parse ma N ta pasia, N ka sabe. Parse ma N ta bai tanbe. Konpa, pa N fla un kusa. Ami é omi sima bo. Konpas, a kusa mu, konpa, tudu mundu sabe nos kabuverdianu ma nos é sima Frida Kalheira, ka ta da pa xinta. Tudu mundu sabe. Nton, é ka sô mi, é ka sô bo nau. Nun ómi ka meste ben da pa bazofu li nau. Tudu ómi si dadu anel di mueda, bu dadu ropa ku sapatu i bazofu xintadu sima sta. Si kre bu ka ta mutu xinti pa kel mudjer. Xibioti ki fronta, é kuse mas. Dja N fla dja, N ka ta konta mintira. Xibioti ku Emília ki fronta, é kuse mas. Nhos kume, nhos bebe, ka nhos bai nha kasa. Ami ki ta duen go, é kel algen ta trabadja tres, ta trabadja kuatu, sinku mes pa junta kel dinheru pa ba da mudjer ki sta mi ka di se. Ta da ómi ki sta ma ka di se. Ta da omi ki sabe ka dizer ami na nhos toma sin ma ki nhos toma nhos kria burgonha ka nhos pui na facebook ka nhos manda pa grupo pa un grupo é so ordenadu ku pilingadu ki sta la ki sta la ten algen na grupo ki ta manda pa un mudjer ma mudjer nhos ki tene omi ki ten valor ke doxi ke doxi nho dexa mudjer pa fora da ropa ku sapatu nhos ka nhos toma nhos kume nhos bebe ntu kasa anel di moda nhos ta bende nhos Kunpra ropa pa mininu, nho kunpra kumida nho pui na kasa. Si buru ka ten kabalu ka ta kume. Mosinhu mi kantu ki N odja makaku beju santadu anel di mueda, N pui na grupu ki N odja mostra ropa, ma moli di kel ka ta faseba propi. Na modi! Ah kabuverdianu ta bira bira! Mosinhu, ami N ta fla nhos, ami ami N pasa dia 14 na nha live onti kuazi ti manxi ku amigas, N pasa N papia ku nha fidju, N papia ku nha mai ki nha inportanti pa mi, ki mi N ta ku nha fidju N ka ta brinka ku el. Dja N sta ma Zequinha ka ta falta ma sa ta bendedu di plasti N ka ten prublema ku el i kaba Xa N ka meste fla pamodi mudjeris sa ta peta omi pa sta ku el sa ta peta mas mudjer é da pamodi é tene mosinhu é duedu pa bu da mosinhu é duedu pa bu da algen valor di mas di 3 mil eru pode ta pasa un noti ku el so pa fladu ma sta ku kel algen ki nen video ka pode nen foto ka pode pui bo ku bo omi na facebook. Nen bu omi ka pudi pui. Kel mudjer ta deta, ta deta di dia 15 di fevereru ti dia 13 di, fe, di, di, di fevereru di otu anu. Abo ta so ke deu tra kel un soku na rostu la di kes kasa. Mozinho, ma amigo, ami ta fla, mi N kustuma dadu tambe bon soku tambe, ma soku grosu tambe. Ma N ka ta manda pa ningen sabe. Mi kel ki nha sabor ki N ta pasa é mi ki pasa. Di bo é bo ki pasa. Mozinho! Mozinho, kel mina li, si ka entra na live, kel mina ten ki tradu konta. Mozinho, pa oi algen, nen e ka sta na zona ki ta ganha 3 ku 2 mil euro, pa bu ten koraji di fasi un kusa di kila. Kenha ki sta na grupu ki sai pa komenta li sima ka fla ma ka ta konta mintira, oxi ka debe konta mintira. Nhos fla kenha ki sta na grupu ki sta li n ta papia. Mozinho, duedu é kusa ki ten ki bu deta dia ka onti di noti, oxi meio dia bu ten ki ta labanta pa embora pa o kasa. Kel omi ta ba ku si anel na dedu, ku si ropa ku sapatu, ta txega ta kamba, ta bai ta txega abrasa si fidju, abrasa si mudjer, subi kama deta. Entende? Ami N ta fla mozinho, ah ki nhos ta oxi. Oxi, ami N ta fla dia di oxi, si mudjer pega ami, pega tra di kasa un bes, vai ta pega go. Não, kel-la ki é mudjer, kel-la ki nu meste. Ami kel-la meste, pora, ami bunitu, mozinho, pora, ami é ka feio, caralho. Mi é ka feio, mozinho, mi N ka ten difeita. Não, ami da, mozinho, ami, ami tudu é siumi di mo ki N tene. Pronto, dja N fla dja. Ami ku 10 zero na kartera. Não, mozinho. Não, mozinho, mozinho. Mozinho, é triste igual. Está alguém ali que sabe, que sabe minha verdade. Mozinho, mozinho, é que só um curioso que o treino. Ontem um papel com muita gente na, na mensagem que papel comigo. El fla, Nessa, bu ta kridita ma nha maridu dja konta mintira ma el ta sai ku se amigu oxi? Omi nton a ta sai ku mudjer dia di namoradus. Omi, bu ka sabe konta mintira inda. Ami mo ki nta bota ku ke ki ntende. Bo pensa ma oba é di grasa. Oba é ka di grasa nau, kusa di oxi é ka di grasa. Nho ta fika sen omi. Si nho kada omi soku na rostu omi ka ta fika ku nhos. E para. E. Mozinho, nhos obi. N sabe ma ta ten algen li ki ta komenta ti ki N ta pega. Dja N kumesa oia komentariu. Mozinho, N sta li skritóriu. Ah, nhu Santa Marta, tudu fidju parida, nhu pode da tudu. Nhas irmans, nho, nhos tudu nhos ten fidju. Úniku kusa ki nhos tene es é ki nho da omi. Ropa ku sapatu nho da-m ami. Pamodi mi ki é nhos irmon. Omi ta kume nho, ka kume otu, nen ka ta kume. Oi, monti, monti, monti xibioti kume algen. Nho fla mi, mi ki fla di kel jetu li. Onti é ka omi ki kume nhos, é bebida ku xibioti ku Emília ki kume nhos. Nho fla é mi ki fla di kel jetu ki fla. Ma N ta torna ta fla, onti un monti mudjer ki kumedu, é ka el ki kume, é xibioti ki kume kel kusa ku ta toma pa bu dura ku kaba. Bu ten ki ta paga kabélu, bu ten ki ta paga ropa, bu ten ki ta paga ropa kuradu, bu ten ki ta paga joia kuradu, bu ten ki ta paga valor kuradu, bu ten ki ta paga purfumu, paga tudu kusa. Mi gosi ta ba Holanda gosi li. Mozinho, porra, mon ki sta agresivu, tudu algen dadu prenda, dadu pitada, dadu tudu kusa, mi nada N ka dadu. Puta ki pari, mi nton é ka desa di ki jetu. Mozinho, yo desculpa, yo desculpa, kel ka ta faze pa la fika sabi. Mozinho, N sta kontenti pamodi N ten amigu di meu, amigu di meu ki nunka agu ka txoi na si labada. Ten omi ki tradu di kasa, ten omi tanbe ki ya ka bisti pa ba kasa. Ai, mozinho, N ta da grasas a Dios, N ata nha bon bon kusa, djobe li, N labanta, N kontra ku losa te porta di kuzinha, N laba nha losa, N la, N ba fula lixu, i ma banhu N ka toma, i nen N ka ta toma banhu, banhu N ta toma la sesta-fera. I N kusa nha aros ku kongu berdi, N kusé más o ménus lopina, N frita nha karni, nha obu, dja N papia ku nha fidja, N papia ku nha mai, tudu N ka papia ku el pamodi ka da, N fla xé-m N papia, mas si kusa sa Mozinhu, duedu ki ten na mundu é pa bu gasta bu tudu bu furtuna pa omi ki ka di bo. Ma ten munti ki sabi, ma ten munti tanbe ki ta konta mintira ma omi di sel. Tudu ke mudjer ki ta fla ma maridu di sel, pi bu fotu é ku si maridu nton. Pora! Munti algen ki ta ben redi sosial ta fla nha maridu, nha maridu, nha maridu, nha maridu. Maridu é ka ropa ku sapatu ku ta kunpra, maridu pa sta ku bo é pa ten sentimentu. Pora! N sta ta papia verdadi. Tanbe kes tudu ke mudjer ki deta dintu ku omi onti, pe deta kes simana ti finda. Por. Mozinho, karton di banku pasa mal. Karton di banku pasa mal. Mozinho pasa mal. Di ke jetu fika. Mozinho, ami N pasa-l sima N ta kre. Petu dja ngrosa. Pamodi visu dja bira más poku. Nhos odja mo ki rapasinhu sta gros. Obu sta más gordu tanbe. Juiz dja toma na kabesa tanbe. Sta un monti algen ki sta konta mintira. Sta un monti algen. Nhos odja li. Sta algen ki sta la trabadju Pu fotu di dos kopu riba mesa ku flor. Ten algen ki ta, ta kridita na si mintira, na si palhasada. Nhos oi. Ten algen, dja sabe algen ki sta detadu la na kasa. Pu vídiu mi sta na hotel. Sta algen ki peta omi di algen Pa sta ku el kel noti li, so pa fla ma el sta ku el. Sta algen ki ben di trabadju kansadu, nen zikinha ka laba, dja infeta mesa, pui dos kopu ku un pone di vinhu, ma el sta ku el. Ma kel algen é kenha? É finadu! Kel-la é finadu ki nhos sta ku el. Ten algen xintadu spera, spera omi ti kuatu ora madrugada. Tinda ka txiga. Di kel jetu, poras, abo ta konta so verdadi, so gosi ku da konta. Não, hoje não trabalho não, hoje não trabalho. Mozinho, tem. Ten algen ki ta vive na mintira. Algen ki ta vive na mintira. Ten algen ki ta vive na kuartu, dintu ku algen, dintu ku algen, dintu ku algen. E txia kasa, da si kuartu, e infeta tudu, e pui dos kopu di vinhu, di xanpanha ou vinhu ki se, e e fla Dios ku nos. Dios ku kenha kriatura? Dios bo ku bu kopu. Mosinhu, no nu ser ke ki nos é. No nu para. Nu para di di inventa. Sta un munti fla, ah nha maridu, nha maridu, nha maridu. Fla kantu tempu é ku é biroti di si maridu. Fla kantu tempu é ku é zekinha di é é é kuse ke ke é di maridu é kuse pa nhos. Nhos pensa maridu me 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 obu di plástiku nhos ta kunpra nhos ta pui dentu kasa. Nhos pensa ma maridu me saku ku ta kunpra bu ta kusia ku kre. Esi ki nhos pensa. Maridu ki ten sentimentu. Internet ten un monti algen dodu, dodu. Kuse ki é maridu pa nhos? Pamodi munti mudjer sa ta peta, a ta da omi kel-li, ta da omi kel-la. Mosinhu ka ta ba lonji. Ami omi ken ku sta dadu na txada, N dadu. Bu ta li, tudu bes ku ta bai bu dadu, bu da kobu, bu ta da kobu, ma bu pensamentu na kel dinheru ku ta dadu, na kel ropa ku sapatu ku ta dadu. Pa es pila fotu, es ku se algen di verdadi. Pa pu fotu. Pa pu fotu, bo ku bu maridu, ma ka fotu di un munti tenpu no, pu fotu novu, mi ku nha omi. Bo é si omi ka blokiau. Bo é si omi ka blokiau, bo é si algen ka ba kadia. Mudjer nhos ki pasa di em noti, em noti di nhos pasa sabi. Nhos pu fotu bo ku bo omi detadu na kama. Manda fotu pa N partilha. Manda fotu pa N pui felisidadi pa nhos. Nhos oia, nhos oia ku se modi. Nhos oia, nhos manda-m pa N partilha. Un ka kel algen ki tene fotu, es ku se omi, nhos manda-m pa N partilha. Si kel da soku na boka, boka dura mental ta fla si me. Si kel rebenta boka ta fla si me, N ta skrebe. Nhos manda-m. Si nhos é mudjer, nhos ki pasa sabi. Nhos ki pasa sabi onti, ami onti ka pasa sabi. Mas, mas sabi ki mi nhos ka pasa, N papia ku nha mãe, N papia ku nha fidju, N sta sabi. Nhos ki pasa sabi ki nhos raben, ki nhos kumedu, ben kumedu onti. Nhos manda nhos fotu pa N pui tanbe pa N mostra. Nhos tanbe ki pui oxi e nu oxi no nu ta não para. Oxi nu ta fazel un só, dos korason un só. Pa manda-m fotu bo ku omi pa N partilha. Tudu ken ki é mudjer ke pasa sabi ke ta kontinua pasa pa manda-m pa N partilha. Manda-m kala, manda-m, manda-m. Ma pa manda-m ta partilha. Pa manda-m. Pa manda-m, N ten tilifoni kel-li ligadu. Pa manda-m ta partilha gosi. Xa N liga internet li. Pa manda-m. Nho manda-m. Si ten un mudjer di verdadi li ki ten maridu, sima nhos ta fla ma ten maridu, pa manda-m fotu pa N partilha. Nho ta vive na mundu di mintira. Nhos vive, nhos da un pasu kada bes. Nhos manda-m pa partilha. Kenha ki mudjer ki sta li ki tene, ki tene? Manda-m, manda Nelson, pa manda-m. Mudjer, mudjer ki tene maridu di verdadi, ki ta deita oji, ta deita manhan, pa manda-m. Ami, nha fon ta pui mi so, mi ku nha Zé Kadiagu ben aguentadu. N ka ten presa pa manda-u. Nhos ta fla so pa manda, ma tinda fotu ka txiga. Ningen ka ta manda-m. Ken ki fla ma ta manda? Ken ki fla ma ta manda? Nhos manda fotu di bo ku nhos omi, nhos ta vive na vida di mintira oxi. Ten un munti ki ka pa sabi oxi, ma ten pa sabi manhan ku otru manhan ku di poku di poku dipos. Ten un munti, odja, ten un munti ki sta omi, omi ta txega kasa ku boisa konpra pa ngana mudjer ku nhos dinheru. Nhos da nhos dinheru nhos fidju. Nhos oio. Dja, ka ben, ka ben, na nha Facebook ka ben. Pa ka konta ka si, pa manda fotu si bu sta si bo bu sta ku omi di verdadi. Ka ben nun fotu, nhos oja li. Ka ben nun fotu. Ka ben. Ka ben. Ka ben. Nhos oja, uniku mensaji ki sta li é di Willy Simedo ki mandan gosi li. Ka ben, ka ben. Pa ka konta mintira. Fora. Nhos ta peta omi pa deta ku nhos so, so dia di 14, ah, nhos ta manda, nhos ta namural. Mintira ki ten perna kurtu. Monti mudjer, omi, nha omi, nha omi. Pora, omi ke ku tra, ke ku pari ke bu omi. Bu omi mori. Bu omi mori. Anti pilar seka dja nha omi, nha omi, undi ku atxa omi? Bu pari omi. Omi bu fiju ki bu pari. Nen bu fiju ku pari ka bu omi ki foi. Omi kel ku kumpra di plástiku ta dentu kasa ki di bo. Ku ta pui na kadiadu. Sa ta brinka. Mi ke nessa di kel jetu. Oxi N sta pa nhos. N sta pa nhos. Mi N ta fla tudu mudjer pa ruspeita si kabesa, meu sinhor. Tinda ka txiga. Na, eu, pa para, pa para si pa mo, pode ben na outro mensagem. Só ben partilha gosto nisso. Verdade é pa fla. Kel li tem marido, senhor. Pa mi djobe, pamodi ten muita algen ki nos é ka amigu. Ami onti N pasa sabi, mi so, mi ku nhas amigu na live, nu kume nu bebe, N labanta, N laba nha losa, N ruma nha kusinha, N rabenta nha kumida, N sta. Ningen ka ta fla ma pa fla, pa fla nada. Ningen ka manda fotu, ningen ka manda. Ka manda fotu, ka manda. Pan dja dinheiro pa propi. Ami nton mi ka nasa di kiminta. Nada ka ben. Nada ka ben. Nada. Mozinho. Mas tá frio. Mozinho, a mim tá para ver calor também. Ami é rapacinho bonito, basofu, gostoso. Ma N pasa di 14 mi ku nha moli ntu trus. Sen konta mintira. Ka ten ningen ki fla mi pasa ntu ku mi. Pa fla pa N sabe. Pa fla. N pasa mi ku Nelson di kel jetu ben detadu abrasadu. Oe si si pulisia ka txega gosi li. Nho fla. Nho fla. Nhos fla. Nhos fla. Ora. N labanta N konpu nha N konpu N faze nha kumida N kume N rilaxa Hep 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 Dja ben forti Oi mãe Kel é mintira Kel é mintira Kel N ta pui gosi li Un mudjer so ki manda Pa saber kenha ki ten maridu. Oxi N ta pui tudu algen na konfuzon. Pa dexa konta mintira. Nelson di Kimenta li. Tudu ke mudjer ki fla ma e ten maridu, pa e manda. Tudu dia. Dja ben. Un ki papia verdadi. Verdadi é pa fla. Dja N pui, dja sta li, na nha fesi, nho bai obi. Un mudjer ki ten koraju di fla. Nhos ta xinta, nhos ta konta mintira, nhos ta peta omi pa sta ku nhos. Dja oxi N ta pega nho moku. Oxi, kenha ki ten maridu dja sta li. Fotu dja dja manda dja. Mostra fotu. Nhos ki tene maridu, ki tene omi, nhos manda fotu pa N partilha. Dja sta li. Claudia, dja sta li. Dja sta li. Verdadi pa fla. Tudu mintiroza ku mintirozu. É ku se mas dja N pui dja sta li. É ku se omi. Tudu dia kel-li ki é verdadi propi. Nhos ka ta konta mintira pa ke? Nhos ka ta konta mintira pa ke go? Kenha ki eh, pa manda fotu pa N pui? Ka ta pui modi? Pa manda fotu pa N pui, dja sta li. Nhos ba komenta. Nhos ta fika ta konta mintira, ma nhos tene omi. So komanda go. Nha maridu. Ami, bu maridu ka ta kambra, bu maridu ka tene fo, ka ta kambra nha telemóvel, é so fotu pa N pui. Ami N ka tene, N ka tene pa N pui. N ka tene. Inda kuza sta na, na fornu. Asi N ta fla nho, asi nho ta intende. N ka ta da tanbe, mi so mi tanbe ka ta poi, ma mi tanbe, nen si ka nen ta fla ma N ten tanbe. Mi tanbe N ten dia menbru. Fla pe pui fotu di mi kos tanbe, fla pe pui. So abriu dau. Nho pui, nho pui! Por. Pa fla ma omi di bo. Pa fla sima nhos ta fla, oxi amor, nos amor é un so. Nho pui. Ui! Ai nha mãe! Para para nha música, música que tem novo para sair. Ah, tá tocando maninha na fundo ali. Não, bo, suma nan di bo, bo santa por mim que bo gosta de sim. Deus zangado, um zangado, um bilingado. Ka tene Zequinha, ka tem Zeca Diabo. Não tá por gosto. Eh, mulheres também que está solteira para mandar tá por foto de mim, coi. Não tá, não, dos, dos, e, que ninguém tá crê. Mas próximo ano, Pa dan dinheru tanbe. Ji manda, manda. Dja ben mas un, dja ben mas un, dja ben mas un. Dja ben, oxi é dia. Nha pai, oxi é dia ki N ta bu fotu di tudu. Kenha ki tene se algen di verdadi? Kenha ki ten di mintira? Kenha ki sabe? Bom, nu sai igual tanbe. Pa di, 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 di un motivu. Nha pai, nhos para. Dja ben. Ave Maria. Kel-li é puru riba kadera! Ave Maria! Sta ó mudjer ki é felis di verdadi! N ta pui gosi! N ta pui gosi li! Kel-li é di un. Kel-li é di. Pa N fla di kenha? Xa N pui más un. Verdadi é pa fla. Ya sta, ya sta la, ya sta, ya sta, ya sta más un. Oxi, mo ki N ta manda, N ta manda mi mi so. Mi, mi, abo koi ma N fla mi sta mi ku kongu berdi, ku aros. Ya sta más un li, kel li é di. Dja sta, N ta fla di ken ku ken ki sta. Sta di Furtado bos, omi ki manda fotu ku si mudjer, konpa, Deus ta abensoa bu kaminhu, pa bu verdadi pa fla, nos omi nu gosta di ter dos mudjer, si kre sta ku bo, dja ben mas un, dja ben mas un, sta di Claudia Lopi ku di mas un dja ben, ku nha mai, uai nha mai, ten kauverdianu ki ten mudjer ku maridu di verdadi, dja nton dja ben mas un, nton ta pui tudu kenha ki ten verdadi pa fla. Oxi ta pegadu tudu makaku bei pa manda-m pa N pui. Ta ben, kel-li dja ben, dja ben, N ta torna pui gosi. Oxi é dia ki N ta pui tudu. N ta torna pui más un. N ta pui. Kama, ken ki fla pa N ka pui, pa ka manda-m, N ta pui. Si bu ka tene, nu fika xintadu ti nu sta. Ta más kenti. Ozinhu, tudu algen ki sa manda-m fotu é pa N pui. Nton ka nhos manda pa un fotu na privadu mi tanbe N tene más di 50. Nho manda-m fotu pa N pui, pa N posta. Dja N posta dos. Ten más un ki ben li fla-m pa ka pui. Fla-m pa ka pui. Ken ki ta manda-m fotu é pa N pui. Pa lonba-m pó. Ki manda-m fotu di se, é se mudjer ki es ta konta mi ma es sta ku el. Sta li, dja sta un li, verdadi pa fla. Tudu ken ki ki ten se algen pa manda pa N pui. Nhos manda. Nhos manda. Pa manda, ken ki ta manda pa manda pa fla-m pa N pui. Pamodi, mos ami N ta konsigi oia nha diretu. Nhos oia li. Nhos manda karamba! Omi, nhos ki é brinkadera. Mosinhu, kenha ki ka ta manda fotu? Pa manda fotu, pa manda pa N pui, dja N pui, dja N pui dos fotu. N ten dos fotu pa N pui. N tene 132 algen na live. Nton nhos munta ki nhos ta munta é atoa. N ta fla kenha ki tene algen, ka kenha ki ta konxe, ka kenha kenha ki ta fla ma el ten maridu. Maridu. N sa ma N ta pega nhos. N tene nhos priparadu propi. Mudjeris, é por isu ki N tene N tene un grandi trabadju ta sai dia das mulheres ki nhos merese ser filis. Nhos merese gosta di nhos. Nhos merese Nos omi tanbe nu ten ki ta nu ka ta paga nhos lus. Ma dia 14 ka nhos konta mintira, ka nhos speta nun omi pa sta ku nhos. N sa ma ten munti algen ki sta lonji kunpanheru. Pode ka fika dia 14, ma un dia es ta ba feru, un dia ta ba pa li, ta fika djuntu, ta apruveta kel dia. Ten un munti ki sta detadu la di omi, la di onti ta spera. Ten mudjeris ki manda-m fotu, Konpa furtadu, bo é pilon di omi. N ta tra txapéu pa bo propi. Mozinhu, ka nu vive oxi, ka nu vive na mintira através di un kusa ki nu sabe ma é ka di nos. Nu kai na realidadi, mozinhu. Si bu tene un omi, si kre tene algen, si bu gosta del, ka bu pintxa barera pa pasa. Pamodi kel ki di bo ta ben ti txiga. Ka omi si gosta di mudjer, o kasadu o ka kasadu, o dodu o prontu, ta sai ku ta bai. Bu ka sabe? Ta txiga kes dia ku ta txiga, ta fla, nau, N ka ta fika ku ken ki N kre. Bu ta sigi bu korason. Nhos ka sabe ma kila ten? Nu, nu, nhos para di fronta omi di un kusa ki nhos sabe ma ka ta kontise. Mi N tene dos ki sabe kual ki ta Uai! Epa, já mandaram um vídeo. Já mandaram um vídeo. Já mandaram um vídeo. Mi N ta kre pa mandadu vídeo mi, a mi, a mi ta na vídeo, a mi ta na foto di mi N ta pui. Ka entra inda. Não, já, já. Leila Barbosa fla ma ka pui. Leila, N ka ta pui não. Então, olha. Ah, não, não. Abo, abo yansa mo tene alguém. Abo, abo yansa, abo yan konxe o marido. N ka ta pui, abo N ka ta pui, yan konxe. Então, é um vídeo que mandaram. Mosi, mandaram um coisa ali. Será que você está apaixonado por mim? Pa fla! Quem que está apaixonado pa fla, porra? Nhos conta a verdade. N ka sta nervoso não, N ka sta nervoso não. Ah! Mocinho, nunca kel algen, mesmo se algen gosta di mi, ki manda-m foto di mi ku el, N ta pui. Ki sta tratadu. Ta dipende di mo ki ta tratadu. Dja ben, dja ben, dja ben, dja ben foto. Dja ben, dja ben, dja ben, dja ben. O nha mãe. Kel-li N ta pui gosi nesse. O nha mãe, kel-li é Márcia Varela. N sa ta pui. Dja ben mais um. Nha marido de 7 anos com nhas filhos. Não, kel-li N ta pui kel vídeo li. Quem N ta pui de Márcia Barbosa. Bu, ami N ta pui. Dja ben más un di Tereza. Ave Maria. Tere, dja ben dos. N sa ta pui tudu kenha ki ten se algen pa manda-m fotu pa N pui. Si nhos sa ma tra nhos prubléma, ka nhos manda-m. Pamodi N ka obriga nhos pa nhos manda-m fotu. N ta pui tudu ke ki mandadu N sa pui. N ta pui gosi. Tudu kenha ki ten se algen dja sta li. Felicidade. Dja sta. Kel-li é di pa. Dja sta. Mi N fla nhos, ken ki ka kre pa N pui pa ka manda-m. Pamodi oxi N tene xuxa kamba na mi. Dja N fla, tene más un, kel-li é di di mo sô Deus ki sabe. Dja N pui vídiu. Kenha, dja N fla tudu algen sta li, ken ki sabe ma ta dadu na rostu, ma ta sotadu, ma maridu é puteru, ka nhos manda-m fotu. Pamodi mi fotu N ka tra, nho ki manda-m. Dja N pui, felisidadi, un kazal bunitu, kel-li un kazal bunitu ku flor na mon. Deus ta abensoa bu maridu, ki tudu ta da sertu, ki. Nhos ta labenta nhos é ka diabu ti 80 anu. Mas di 80 anu tanbe bida ka ta dexa. Ki nhos ta bai ka nhos obi ku oka mundu, nhos dexa diabu pa la. Dja manda un fotu e dia 14 de fevereiro vou acabar na cadeia com os amigos. Ai, Marlisa, não, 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 aquele não. Mas tá porra, boa bonita de que ela tem nada, vou pui. Nelson, tem foto de mim com bo. Bu ta lembra kantu nu ta tinha? Ami N ka fla fotu di algen ki nu ta tinha más di 10 anu pasadu. Mi N fla fotu di algen ki ta kumeu tudu dia. E! Nton. Mozinho, mi N fla fotu. Algen fla mi ten fotu di mi ku el ki nu ta namoraba na 2020, 2019. Be, be pui. N fla fotu, wata, wata txenha obu gosi. Kantu tempu modi modi ku entra na nha live nisim propi na ya labanta propi modi ki ta manda fotu ke nu ten madi algin ke nu ten monti tempu Onisi si si bu ten maridu di verdadi manda fotu pa pui Oriza Oriza sta pa li Oriza fla Ozinho Dja N fla nhos ma mi nen so di kel jetu Mozinho Tudu kes algen ki sta manda-m fotu, N ka obriga ningen. Si bu ka sabe pa N ka pui, ka bu manda. Si pa bu anda na ku pa algen ben fla-m, Omis, si nho, si omi mudjer pui nha fotu, ki yo sa mo te dos ku tres ta pui na prublema, ba ter ku mudjer pa mudjer ki manda-m. N fla pa manda-m, ma N ka luta ku ningen ki N pidi. N fla pa manda-m, ma N fla verdadi pa fla. Si bu sabe ma omi di bo, bu sabe kenha ku sta ku el. Tudu omi algen. Whisky, whisky, wata konfundi un kuza ku otu. Ora ta konfundi, ô N ta parse ku omi ki bebe whisky? N ta anda sedu pa fla ma N bebe whisky? Odja, so fladu verdadi nho pui kulpa na bebida ku droga. Parse N ta txoradu. Ami, ami, mosinhu, tudu algen ki sta li sabe, N fla kenha ki sabe ma e ten maridu di verdadi, maridu, N ka fla pa bu sta ku omi dintu ku kasa ku bo nau, ki bu sta dividi renda. N ka sta ku omi dintu kasa pa bu fla ma bo é bu maridu. Si bu sabe ma bu ten omi di bo di verdadi, manda-m fotu pa N pui. Si bu sabe ma bu ka tene, ko manda. Bu ntende? Mi N fla, ta manda N ta pui. Nko kel algen ta manda forsa, kel mi ki sta la N ta pui. Ami, N ta pui. Ma pa sabe ma mi kuma nu ten. N ta pui. Ami N ka, ami N ka sta ben papia nera nau. O tudu o nada, ken ki ta matadu ta matadu. Di meu ami kuma nu ka, kuma N ta fla fotu. Di omi ku mudjer ki ta ki ta rabenta se ka diabu ki ta da ku kadera diabu nho ka ta intende nton nha purtuges mozinho tu di kes mozinho tudu algen ta fla algen na nha mensaji mensaji ben tudu algen ki ten se algen ku nho sa ma nho sta dretu ku tene algen dja mozinho dja ben mensaji ki algen ki nos amigu dja ben si u sai ma ta kria prublema mi nka obriga ningen Ko mandan, ok? Su mandan ta pui. Dja N pui un 4. Dja ben, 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 dja ben. Ave Maria! Oh, nha mãe! Oh, nha mãe! Dja ben, dja ben, dja ben. Kel-li ku kel-li verdadi propi. Kel-li si ka mandan ta pui simé. Kel-li ta pui. Kel-li pa N oia nomi di se modi. Korason linpu. Bo ki mandan. Sta mas sta mas sta mas sabe kel-li? Não, kel-li paga fotu. Ah, dja N pega. Ave Maria, bo si munta Korason linpu sta li. Nha ta pui Nha ta pui Bo ki mandan N tene, N tene prova entra futuro ki si da kazu pa ka fla mi Credo Casal do ano Dja sta li Si mandou Não mandan Nhos oia Dja sta li Casal limpo Dios ta abençoa nhos Nhos oia Nhos oia nha mintira li Nhos oia Ki live ta fika li Dja N fla algen Ka nhos fase nada pa bazofaria Ka nhos fase nada pa bazofaria Nhos oia li Kel-li manda-m Nhos oia kel-li Nhos oia kel otu Kel-li manda-m Nhos oia Nhos oia E Nau, kel mina li fla pa ka pui Kel-li manda-m Ki axintadu riba bunda. Nhos oia. Claudia manda-m primeru sa riba i pa N kel otu ki manda-m ma ta ben nos é ka amigu ben pa kel otu pa N ben dja manda-m xa N ben entra oxi é dia ki mi mi gosi ami gosi N ka ta nkaba ku mintira na mundu ta pegadu tudu makaku beju mi ka nada ku mi ami dja N kustuma ami oxi oxi ta fasi 16 anu ki N rebentadu kabesa la la Nova Alegria si N ka mori N ka ta mori korason linpu korason linpu manda-m tanbe nhos obi korason linpu. Manda foto e ku si mudjer ta beju. Pa ka pui. Ami ke ki mandadu yan ka pui. Ami pa ka manda mocinho. Mozinho, mozinho, eu zoia tanto mensagem que mi já recebe. Di algen ki sta bo. Ami é fudidu! Bo ka ten mudjer ntu kasa ku ten site. Manda-m un fotu pa N pui. O ke ku ten ntu kasa é ka mudjer. Manda-m fotu pa N pui. Fasi un kusa na ben na vida. Nhos fasi. Bo ki ben. Bu ten mudjer ntu kasa ku mininu. Manda-m fotu pa N pui tanbe. Fasi un kusa ki mudjer ta xinti felis. Oxi N ka sugundi nungen faka. Tudu omi tene mudjer dintu kasa. Oxi N maxi. Maxi sima omi. Tudu omi ten si mudjer ku si mininu, ta guarda mudjer dentu kasa sima ropa ku sapatu ku midju ku kusa pa pui tudu ke ki tene pa pui, pa pui. Pa sabe konta ku mi pa da soku na rostu ku pa nsaba mi ka omi ku ta baga o duera baxu. Verdadi é pa fla ken ka ten kanela pa ka entra li, ken ka ten perna pa ka entra, pa ka entra. Sima na fotu nta publika. Tu sa ma omi é ka di bo, ka bu manda. Sa ta brinka ku Nelson? Nha ta brinka ku Nelson di kel jetu? N fla nhos ma mi N ka ten medu ningen. Si manda-m fotu, N ta pui. Ka ten mas, anton é so kel ki ten. Ka ten mas mudjeris ki ten fotu ki ten omi. N tene 150 algen na live, ka ten maridu mas. Omi ki nhos tene, nhos odja, oi, nhos odja nha Facebook li. N fla nhos ma N ta pui tudu. Manda-m pui. Ba sabe ku kel algen ki manda-m. Nhos odja li nha Facebook. Nhos odja nha Facebook. Dios ta abensoa nhos ki ta da tudu sertu. Nhos li. N fla nhos ma N ta pui. N fla nhos ma N ta pui. Ten pui. Ka ten mas. Si N mori N ta nteradu. Nito di Teresa, nha mano. Oxi live, tudo kes mulheres ki sa ta ngana gen na rede social pa mandan foto di si marido, homis ou mulher pa pui. Tem munti homi tambe, tem munti mulher ki tem 3 ku 4 homi, mandan foto di bu marido pa pui, ué kantu comentário ki ta ben la. Li na nha di comentário ta sabedu kenha kantu homi ku ten ta sabedu li. Tudo amanti pa ben comenta li. Ma ta para cabo-verdiano pamodi ta ten munti morti. Cabo-verdiano sa ta mata kumpanheru através di putaria. Nha live gosi nha ta transforma di otu kusa. Kenha ki ten si maridu ki bu sabe ma bu ten maridu, manda fotu N pui. N ta dizeba felisidadi bo ku maridu. Kenha ki ka tene pa ka mandan. Ami dja N pui dja pa ningen ka mandan paga. Nton bu ta matadu. N fla ningen. Mensagem ta ben manenti. Mozinho, a ningen ka sta obrigadu manda-m vídeo ku foto. Sta li, tudu algen odja, ami N ka pidi foto di ningen. N fla tudu kel algen ki manda-m foto, manda-m manda foto di bo ku maridu pa N pui, pa sabedu kenha ki ten maridu di verdadi. Pa sabedu. Mi kel la ki N fla. Mi N ka fronta ningen pa manda. Ken ki manda-m ki N pui. Dja sta li komentáriu sta ta ben, ata bomba. Pa tudu algen ba komenta. Amanti sta la pa komenta. Pa komenta. Amanti sta la pa komenta, pa fla, e, nton anos é kantu? Anos é kantu? Nhos oia makaku beiu mo ki sta li. Kel-li N ka sabe si é di Fransa ou di Purtugal ou di Luxemburgu ou di Merka ou di undi. Oxi é txuba. Oxi é txuba. Tudu rapaz ta, ta pega-m. Se mudjer ki manda fotu ki sta pega. Ami N luta ku algen pa manda fotu pa N pui. Tanbe mi mi sta priparadu pa kel rapaz zangadu li. N ta na ku ka ta toma mudjer inda. Mosinhu mensajen ta ben un tras di kunpanheru. Ami N ka fla ningen pa manda N ka luta ku ningen pa manda fotu. Dja toda ben. Dja toda ben. Bon dia. Mi N ka gosta di entra na diretu. Ka ta fasi nada si ka ta pa entra ka ta pa entra. Su ten fotu di maridu di mudjer di bu mudjer di verdadi ou maridu di verdadi. Mosinhu un monti algen manda fotu. Dja ka mudjer nhos manda fotu. Mosinhu un monti Mosinhu nhos ka sabi. Mosinhu mi N fla kel algen ki tene si algen ki bu sabi mo ten algen ki bu sabi. Ma bu ten algen Bu manda-m fotu pa N pui pa sabedu realidadi Kon munta algen ta konta mintira Ta pu dos kopu nha maridu Purke di nha maridu Si bu sa ma ma maridu. Mi é si puteru, ka bu manda-m fotu. Si bu sabe ma bo mudjer é ma mi é puteka, ka bu manda-m fotu. Ami N ka obriga-u manda-m fotu. Mi N fla di pa bu manda-m, N ka obriga-u. Bu ta manda-m fotu, N ta posta. N fase eradu? Si bu manda-m dinheru, N ta abre sereveja. Si bu da-m zekinha, N ta rabenta. Si bu da-m kaisu kamisa, N ta toma. Nton, N ka luta ku ningen pa manda-m. Dja bu manda-m, dja N posta. Dja sta li. Mi N ka ta pui géra. Kel algen ki manda-m fotu ki ta pui géra. No, mi N ka ta fla, su tene omi di bo, su sa ma tene omi ki tene otu, ka manda-m. Pa ka da prublema. N ka ta fla kenha ki ten si mudjer, omi ki ta kunfia na si omi, ke sabe. Ma manda omi mensajen primeru, ma ta manda, ma ta manda fotu, sa intende? Pa ka da gera. Omis, si mudjer manda fotu, nhos ten 3, 4 mudjeris, nhos ba sabe di nhos mudjer ki manda fotu. Pamodi ki ta manda na nhos mudjer é nhos, é bo. Ki ta ku nhos mudjer é bo. Ki ta paga nhos renda é bo, é ka mi. Ami so nsta na nha live n pidi. Si n fla, si n fla pa nhos manda, pa nhos da nhos kara nhos ta da nhel. Si n fla pa nhos mata kabesa nhos ta mata. Si n fla pa nhos pui dedu na furu nhos ta pui. Nton, n ka faita ningen. Bu ta manda n ta pui. Nton nhos ta renta-m boka. Kuma ka ta renta-m ta fla si me. Gai pa fla, kenha ki ten maridu di verdadi pa manda fotu pa N posta? Sta un moki Johnny li, ten mudjer ku 8 mininu, ma e ka, e ka, e ka ta manda fotu. N ta fla oji na tudu ke ki entra live li, N ka ta fla tudu ki ten mudjer. Ki ten mudjer ku mininu pikinoti. Ten un monti omi ki ta, mudjer ta guarda dentu kaza sima ropa ku sapatu. Es ta toma txada pa ponta pa e rebenta, o pon, so e ki ten mudjer ka ten direitu na rebenta tanbe. Oxi N sta pa nhos, oxi da 14. Ami N pasa mi ku nha kongo. I bo, mo ku pasa? Konta verdadi, mo ku pasa? Manda fotu pa N posta. Dja N djobe si ka ten komentariu. Pa N oja si ka ten komentariu. Pa mi N oja si ka ten komentariu. Mosinhu, komentariu ta sai dipos. Dipos ki N ta di live nhos ta ba komenta. Ke kenha ki ten. Mosinhu, omi, nho ben, nho ben nha tras N ta mata nhos. Dja sta un komentariu li. Isu mesmu, brabu, un korason. Dja komentariu na, na minina. Kenha ki tene? Luxemburgo tudu ten, tudu algen tene, tene, ka, tudu tene, kel-li tene tanbe. Asi, boa, dja pun kurason. Kel-li, boa, dja sta li, sertu go, boa, sta bunitu, sta bunitu. Oxi ki é oxi, kenha ki ka tene pa konforta, pa konforta, mi sta konfortadu. Kenha ki tene mudjer pa omi, Nhos manda fotu di nha mudjer tanbe, nho pensa ma mudjer, nhos nho nho pui nha mudjer riba la tanbe. Fla nha mudjer, kel nhas toma fotu di nha mudjer. Ma pa un monti mudjer ta pui fotu omi ta bia ku el la dentu kasa. Ah, wa pui na fotu kel kila. Omi manda fotu di un mudjer tanbe. Fla nhas pui fotu kel ki nha mudjer. N ta kori txada pa tudu konkoladera mas kel li, kel li ki nha krus ki Deus dan. Mudjer si ka da kusinha ta da kusinha si ka ta da mudjer. Nton kuzê? Pa diklara tudu! Pa tudu omi ki ten si mudjer pa diklara oji. Pa tudu mudjer ki ten pa diklara. Pa tudu. Nton, nhos tene omi so pa da nhos obu na kaiera? Nhos tene omi so pa bati nhos ropa? Nhos tene omi so pa pui nhos na kasa pa komu un skravu? Nhos mo oxi otru nada. Su ka ta pui nton oxi koka i ta ten. Tudu kriolu na Luxemburgu axa di Luxemburgu es ta pui pra. Oja ma ta pui. So so pui matadu. So pui soku ta ten. Ka nada ku mi. Ami, mosinhu, si bu sabe ma bu ka ten maridu, ka bu manda-m fotu pa N pui. Ka bu manda-m, ha? Ka bu manda-m fotu pa N pui. I ningen pa ka pui fotu pa e konta mintira ma e ten maridu ki ka tene. Pamodi sta monti algen ki sta ta fla ma e ten maridu ki sabedu ma e ka ten maridu. Nhos intende? Dja N fla nhos. No nu bai, mosinhus, nhas povu. Ka ten 140 algen, é só kes 5 algen li ki ten omi na tu kasa. É pa N kumesa papia ku bo ki N sabe mudjer ki ten omi ki N ten ma tene. Si para mi tanbe, ami N sta siparadu N ta more. Mi more. Kalanbia bunitin, bunitu go. Pa manda-m fotu di omi, nho manda-m fotu. Luxemburgo ten só casado, mas ninhun ka sta li. Pa manda, coração limpo. Obrigado, Deus ta abençoa bo ku bu família, ki tudo ta da certo. Deus sempre na bu caminho. Fla bu mulher, nhos, nhos, pa nhos abençoa, ka nhos obi ku boka de alguém, ka nhos liga internet, ka nhos liga fla fla, nhos aproveita nhos vida. Kenha ki ten si marido de verdade pa mandan foto pa posta, pa posta na Facebook. Oxi, quem ki sabe ka tene pa ka manda. Ok? Pa nhos ka poi, mosinha, mi n ka obriga ningen manda fotu. Si eu manda fotu pa nhos kre. Sta un monti algen li sin. Ah, nha maridu. Di meu sta la, Nelson. Di bo sta undi? Pa mandan, manda li. Sta li. N kre sabe. Kau kenti. É si propi. Asi ta sabedu. Mo, o mudjer si kre sta ku bo, e ta sta ku bo. Si kre bu ten mudjer. Omi si kre sta ku bo, ta sta ku bo. O, mudjer, bu sta ku un omi, tene kantu omi? Nu tene faita di, di omi na Luxemburgo. Ta da pa tene 3, 4, su ka pudi, ka bu bai. Nton, ma su tene bu fla mu tene. Djo manda pa mi propi pa N djobe. Nhos mostra, nhos mostra ma nha, ma nha diretu ma ten valor. Ma nhos, nhos sa ta, nhos sa ta ku mi pamodi ma N ten nha valor. Nhos ntende? Nhos sta li, nhos ruspeta, nhos, nho poi omi ruspeta. Dja N pui, manda Nelson foto pa pui mi ku bo. Oi, manda, pu foto, ka so pa txoma na, pa pu foto, pa manda foto. Pa manda foto. Dja ben un li. Dja, oh nha mai, Lixemburgo! N ta pui. N ta pui kompas. Ave Maria, nha mãe. Oh, nha mãe, ya pun na problema. Oh, nha mãe, nha mãe. Oh, nha mãe, nha mãe. Dja ben do foto li ki era medo. Ave Maria. Oh, nha mãe. Ah, nha mãe, ya pronta, ya pronta, ya pronta, ya pronta, ya pronta, ya pronta. Ya pronta, mozinho. Mozinho, ka ta passa na kel direto li. Ya pronta. Ave Maria. Mozinho dja pronta. Dja mandau di meu, kel-li kenha? Jorge. Ah, não. Ave Maria. Mozinho. Nhos olha. Nhos olha. Que que está preto li? Só mensagem que nka abri ainda. Nhos olha. Nhos olha. Ave Maria. Já começa ali de baixo. Não, aquele ainda não. Oh, minha mãe do céu. Nelson. Ai, amor, kel kenha? Dira, a outra sa undi? Poi. Assim, Nelson já cai na problema, sério. Nelson já cai. Não, a mim também sabe. Ami sa ta pui. Gilson dja manda-m fotu. Epa! Gilson dja manda-m fotu, N ta pui. Dja N ta fla ken ki manda-m fotu. Mi mandadu fotu, N pui. E kel Varela, kenha ki kre? Dja manda, dja N mandaba bo. Não, dja ah, vê. Kel-li na mudjer, nha mudjer, mano. Ya, Gilson fla-m si mudjer. N ta pui di Gilson gosi. N ta pui gosi. Tudu ki manda N ta pui. Mozinhu, si nhos atxa ma mi N ten prubléma, felisidadi. Dja N pui di Gilson. Obrigadu, omi dja mostra ma el é di kel jetu. Não, não, tudu ki mandadu N ka ta pui. N ta pui. Si omi kre papia ku mi, papia ku mi. Nu ta konta, nu ta papia. Tudu ki manda-m fotu, N sa ta pui. Mon si nhos ta atxa ma N obriga algun algen manda-m fotu? Manda fotu di bu omi ki ta subi la bo, di omi ki nhos perde, ki nhos kasa. Si tene 4 mudjer ku 5 mudjer, kel-la é se prubléma. Oi ta, oi ta dadu konta. Tudu. Oi ta dadu konta. Oxi, N ben pa maxi. Dja N pui di minina, sima di sta na Lixonburgu, dja N pui di di mos. Mosinhu, nhos tudu ki N pui nhos fotu, Nhos ba na kusa nhos partilha pamodi N ka ta kusa. N sta na Lisboa, mi sta na. Ya é Gilson ki manda mensajen. Tudu ken ki N puse fotu nho bai nhos partilha. Tudu ki manda-m, mosinhu, nhos é prova ma mi N ka afronta ningen. Mi N fla tudu kenha ki te si maridu, kusa mo te maridu, sen konta mintira pa manda-m pa N pui. Dja N pui tudu kes ki manda-m, dja N pui. Nhos oja li. Kel-li ta sta na Lixonburgu. Kel li ta sta dja npoi Gilson i Gilson foi un di ki pesoa ki manda mensaji mas bunitu. E rapasinhu jovi, bunitu, bazofu. Ami N ta oia pa un ser umanu. Obrigadu Gilson. N ta aki ma Purtugal N ta fazi kiston pa N oiau pa N da un abrasu pamodi manda pa manda pa N fla un kusa. Dja manda e un di kes pesoa ki manda ki fla Nelson nha mudjer sta na Purtugal. Kel mensaji li e mensaji bunitu pamodi nos omi nu ta konta mintira ta konta mintira. Si bu tene ken ki di bo mudjer si kre dau kusinha aves ora vaga e ta dau. Pois sim. Asi ruspetu. Klaru, ami N ka afronta ningen, tudu algen manda-m. El fla sin, Nhos oja li, kel-li é mensaji di Gilson. Gilson, bu foi un bo é rapasinhu bunitu, bazofu, jóven sima mi. El fla, Nha, nha mudjer, nha manu, sta na Lisboa, mi N sta. Djobe li, dja toma, dja manda-m fotu. El fla, E na Lisboa, mi so ta sta ku fé na Deus senpri. Já já li. Deus ta abensua nhos, ki nhos ta sta djuntu já já li. Si bu meste un apoiu, N sta li, N sta li pa. Pa N djuda-u ki N ta pode pamodi kes tipu di omi la N ta kurti. Para dja ben mas mensaji ki ben tudu ki tene si omi si omi ki ta fla nha mudjer kel-la pa pui pa pui pa manda-m pa pui. Ami oxi N sta o tudu o nada. Mi onti tudu algen tudu algen na otel ta kume ta bebe ta rabenta mi ku modi tudu tanbe nen banhu N ka ta onti i nen ka ta propi. Nelson ta kurti ami tudu algen ta kurti so kurti ka ta kurti da un da un pa da un algun ke kusa di jetu. Não, tem mais um dia entra, dja N pui. Pa pa N kumesa ta ta risponde genti mensaji ki manda-m, tudu N ta pui. Ten un algen li ki manda-m un monti fotu ka pa kel-la omi sta la kasa namoradu inda ka txega kasa. Mudjer, nhos tanbe ki nhos omi ka txega kasa ki sta la ki ba rabenta pa infernu, nhos manda mensaji ku un letra pa N pui. N ata kaba ku tudu kes paradaia pasadu. Mi N sa ma es ta rabenta-m rostu, mi ta mi go, mi pari N ka pari netu dja N tene i i N ka meste sabe. Nhos dexa bai, dexa bai, dexa bai! Uau! Mi ki nessa di kel jetu. Nhos ta brinka. N fla nhos ma mi é abensuadu di Deus. Deus ki dan fotu. Ten kel otu moldi tanbe ki mandan fotu e korson di e mandan fotu e ku si mudjer ku boka dintu kunpanheru. E mostra ma mundu ma ka traba kantu kunpanheru. Bu ta manda kel buru. N ta pu fotu di bo mo ten mudjer ntu kasa ku fiju gosi nisin. Ni Lopi. Mudjer ku do mininu matxu. Ami li N ka ta konta mintira. Mininu ku do mininu matxu. Ma manda be bu fotu na Facebook. E ka ta pui. Ben komenta, ben komenta li. Bu ta manda kel buru. N ta bu fotu di bo. Kel li é un zangadu ki sta li, ki sta li. Ten mudjer ku mininu. Ma mudjer sta guarda na kasa sima ropa ku sapatu. Dja N fla. Oxi pa ningen ka brinka na nha live, eh. I diskulpa-m pamodi ki N mandau kel mensaji di aodi li. Ami é un rapazinhu ki dasdi ki entra na Facebook ki N atxau ku Facebook senpri N sigiu. Ami é bu Nhos fã doia, di ami N ten valor. Nhos obi li. Bira tudu bus Omi palavra ki ta ki ruspeta bu si mudjer. ta Nhos manda na obi. Facebook na redi sosial. Nhos obi. Senpri N Omis ruspeta Palerma, nhos obi. Bu amizadi, N ruspeta bu konversa i N ta gosta kada dia ki N Nhos obi, ta obi bu ta batakerus. fala na redi sosial. Ami mesmu é bu fan, bu diskulpa-m pamodi N manda-u mensaji di odi. N sta na Lisboa li, N sta ku dos simana ki N sta li, mas grasas a Deus N sta ku fe ku forsa. Nhos obi, Mi nhos é obi, bu fan el é di mandan. fundu di nha kurason. Kel-li é kes ómi ki ta ruspeta se mudjer, ki ta ruspeta ómi ki ta da mudjer forsa, ta ruspeta ómi ki ta valoriza mudjer, ki ta ruspeta ómi ki ta sta sénpri li ta ta luta pa nhos mudjeris. Ka kes ómi ki sta li ten papia di buru, ten papia di ki, ten papia di kila. Buru má bunitu bazofu. Nhos odja li. Nhos odja, nhos odja li. Nhos odja di ki jetu li. Oxi ómi ta koka. N ta pui, pa pui, pa pui, pa pui. Mi N ta ta pui poku. Dja ben kala di kel jetu. Oxi asin ton so E si propi, kala su te fotu di ómi manda-m pui. Si sama omi ka di bo ka mandan. Ah, min si N sta manda ka mesti mandal mensaji. É si prop pa pui, é si. Mocinhos, foi tudo foto di mudjer. Ami, ke mudjer, mocinhos, ami N pui foto kel ki mandadu. Kel ki mandadu N pui tudo. Sta li, sta li. Oxi, oxi, N sai mas Epa, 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 dja ben, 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 dja ben. Dja ben. O que fica toda pa pui Mocinho, mocinho, mocinho. Pa manda pa pui. Pa manda. N ta manda di meu ta pa tudo ke manda. Ma sama, mocinho, se eu sama ma homem ku tene dentro casa, nessa de que dito, bo também pui. A mim, a mim, o come ni flame pa, tá punha buru lá Cabo Verde. Hoje não tem punha buru. Hoje não tem pui. Mi aki N ta pui, N ta pui ben pudu. Inda ti ten kusa ku sta na kaminhu. N sabe ten ora ku ta pui. Ami, ami, ami ka primeru bes. Mi si N ta pui, N ta pui. Mi N ka pui. Mi ka pui. Mi N ta fla tudu ki ki tene ki pasa ku si omi onti pa pui. Ami onti N pasa ku modi turus. Mi fla ma N pasa ku N ka sta na live ti manxi. Algen fla pa N ka pui so algen, ma N pui di meu tanbe. Algen sa mante di verdadi N ta pui. Uau! Ei! Mozinho. Macaco veio manda mensagem e falou, Neto, porra, hoje eu fumo, hoje eu fumo assim. Nunca queria nem fumo hoje. Para manda mensagem. Pronto, pronto. Mas você nunca manda mata. Bom, então dja ki bu sta fase dizafiu, nton pui di. Ami nka tene, nka tene inda sertu ki ta pa pui. Dja N fla tudu algen, li sta li. Nka tene inda ki N ta fla ma N ta pui. Algen ntende dretu ki N sta mantene, N ta pui. Bo ntende? Ami algen ta fase kuza, N ta fase kuza ben fasedu. Algen ta tene ki N ta txens ku sabe, bo kusa, ami N ta fla ken ki ten si maridu ki deta juntu ku el, nho ka ta ntende. Ku deta juntu ku el, abrasadu dretu ku nhos, mulher ku maridu pa nho pui, nho ka ta ntende. Oji e ta pui. Ka ten problema, ka ten, N ta trabadja mos, N ta trabadja. Ago su ka pagan dinheru ku deben go, mi N ta kre pa N pui na rua pa ka pagan dinheru ki ku deben pa N pega kasa, N ta matau. Ke N ta matau. Yo fuma diabu. Dja oxi N fuma diabu sin. Mandan fotu di maridu pa N pui. Jandira Mendes, mandan. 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 Nho manda. Mozinho, homem tá com nho já tinha já tinha mata a cabeça. A mim nunca afronta, nunca pôr mulher, mulher cola na piscopa nho manda não. Se mandar foto para modi, acha meter marido. Se nho dizer que marido que ele é nho problema. Que é nho problema, nho problema. A mim está ali. Nhos ka ten nun tiston di nsin ta ba bebe gosi nsin. Não, tá vendo? Tá busca kusa fuma, sima moça, tá, sima, sima mina fla. Nhos tem um monte mulheres também, estão muito também mulher ali que que tem mais de seis homens. Tem mais de seis homens. Manda, manda para pui. Ah, mim ka gostaria de social. Mas problema fofoca ali em cima gosta. Ka mesti manda mensagem, mi ta fla gosi, ah, mi ka gosta di mi, mo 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 ku ta pui bo tene mati kantu omi. Modi ku ta pu fotu li? Modi ki bo ta pu fotu li te kam kantu omi? Oji kre bu kume kam kamoka, oji N kume kongu verdi. Mosinhu, oxi N fla nhos ma oxi txuba ta txobi. Ami, nton ta tudu algen ta fika, tudu kes ki te dor ku te ta fika solteru sen mi nton. Dja N pui na gera, dja N tene fotu. Tudu kes omi ki ten si mudjer, ki ta ruspeta, ki sa mi si mudjer. Omi, si bu ten un mudjer dentu kasa, ki bu ten mudjer ki nhos é felis, si mudjer pa fora kre da-u kusinha, ta da-u kusinha, ka ten nada ver. Basta da-u kusinha, ka aruma otu xa ba bu kasa. Nhos ki sabe, mudjer nhos ki ten nho maridu, ki nhos sabe, si bu sabe ma bu ta manda fotu manhan bu ta da-u na rostu, ku manda-m, ami ta manda-m ta pui. Mi N ten tudu prova li N sina diretu. Manda-m fotu N pui. N ka luta ku ningen pa N pidi fotu. E manda-m fotu pa N pui. Ka mesti ningen ka mesti manda-m pa tra fotu. Dja N pui dja. Manda-m. I tudu kes algen ki N partilha si fotu, ki N pui si fotu ku si mudjer pa partilha pa si Facebook. Pa dizeja-m obrigadu. Mosinhu, sabe un kusa? Alva tu ten mudjer, bu ta ten mudjer dentu kasa dretu. Bu ta, bu ta finji ma bu ka ten mudjer sima N kustuma fase. Dja N kustuma fase. Dja N kustuma ma pasadu. Pa nhos ntende. Mas nhos ta ntende sima nhos ta kre. I nhos ta konta mintira. Dja sta li komentadu pa tudu algen ki sta li ki mosinhu kusa é ka poku não mosinhu é um algen dos algen três algen kuatu algen sinku algen seis algen seti morti mosinhu é verdadi kom um monti di omi ta konta mosinhu mudjer si ka da kusinha Ten un algen ki un bês nu ta pâpia, dja el sabe kenha. Nu ta pâpia, el fla, Mi N ka ten nada aver ku mudjer, mi si N ten aver, N ten aver ku bo. Mi basta da nha ruspetu, ka meste sabe. I kel-la é verdadi. Bo basta mudjer si krê sta ku bo, ta sta ku bo, si krê ten mudjer ou dodu ou prontu, ka ten nada aver, ou ten fidju ou ka ten fidju, ou bo é panuleru ou ka panuleru, ka meste sabe. Agora sô ki ten kel ki ta konta mintira, nau, ma kel di, kel di, kel di. Nau. Pa manda pa N pui. Pa manda pa pui. Pa manda, N ta pui. 150 algen é só 7 algen ki, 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 é feliz, ki é feliz ku se maridu. Ah, N ka gosta di internet. Mas kuse ku ta fasi li? Kuse ku ta fasi li si ku gosta di sta na internet na, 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 na kusa? Kuse ku ta fasi li na, na diretu? Kom, nton, kom es tipo manda dja, dja mandabu pa mi djobe. Edna di Pina Bara fla ma dja mandan. Abo, imajina, nha só tinu ki ten Cabo Verdeano. Ah, mi N ka mutu gosta di diretu. Si bu ka gosta, kuse ku ta fasi li? E, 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 e papia na vida di algen. Kuse ku ta fasi li si bu ka gosta? Si bu dja mandabu propi. Pa manda, pa manda! Adi, manda di bo! Pa manda, tudu mundu pa manda. Na ten djobe, ep, dja ben dos. Era na Baretu. Era na Baretu, ten serteza ma kel é bu maridu? Bunitu dimas. Ku amor di nha vida. Dja manda mas um. Uh! Erna Barreto dja manda. Tem mas um alguém também ki manda ki sta li. Ami ki ki manda ta pui tudo. Ta pui moco. Jorge que é nha mãe. Lá na Santo. Kel li é Borges. Xa ntra foto um pui. Dja bem mais dos. Mocinho, di meu sim. Ei di bon nton, felisidadi pa nhos. Dipôs nhos ta bai entra na nha internet, nhos ta partilha pa nhos di internet, pa saber mi nhos ki manda-m. Dja sta li. Dja sta li. Felisidadi, dja ben más dos. Felisidadi. Kenha ki sa mi ten maridu? Di verdadi, manda-m fotu N pui. Sta li, kel-li é di. Dipôs nhos ta partilha pa pa nhos. Dja ben más un. Dja ben más un. Dja ben más un. Dja ben más un. Dja ben tudu. E ti tilifoni seka oxi. Tilifoni N ten nobu. Tilifoni onti ki na nha kabesa surpresa. Timor mi nada ka tra nada. Deus ta abençoa nhos, nhos tudo ku nhos marido ki tudo ta da certo. Mo kel dia manda mande. E, mozinho, nhos ke ta manda mensagem, nhos ta paga, ka nhos manda mensagem. Nhos ke ta manda mensagem, nhos ta paga, ka nhos manda mensagem. Bom, ta começa ta limia nome. Dja ben mais um. Não, tá bem, tá bem. Djo foto mo ki tem fácil, yo. Pa mandau, pa mandau um rosa ou ta manda bu marido. Não, ta manda o quê? O ema que ta manda. Ta vai na foto, ta vai na foto. Na quadrado ta manda. Que ele faz? Daniel já manda disse ele. Ave Maria. Daniel Gomes. Que ele é homem que manda foto com sua mulher. Porra, Daniel! Tem mulher bonita também. Felicidade para nós. Nta pui gosi. Tudo que manda nta pui. N kre oia, N kre oia um homem de Luxemburgo pa manda si foto também. Pa ben. Daniel, di bo já sta. Di bo, di bo ta partilha. Dja sta li, kel ki manda dja N pui. Amen. Deus ta abensoa nhos tudu di kel jetu. Bo noiti, gera ta fitxa, advogadu é bo. Sta li. Kenha ki manda-m fotu N ta pui. Ami N ka fla ningen pa manda-m fotu. Dja N ka fla, N ka obriga ningen. Dja manda-m N pui. Dja nu tene mas di 10 fotu di algen. Daniel ku si mudjer, fotu bunitu. Kel li ku si mudjer. Kel li ku si mudjer, felisidadi pa nhos. Tudu kel li sta ku si mudjer. Obi, tudu sta li ku si mudjer. Tudu sta li. So nos ki sabe kuzê nu pasa. É vídeo. É kel la pros ta bon. Clarice ia manda mas un foto. Tudu ken ki ten sima li pa manda. Pa manda. Nton ken ki omi ki ta la, kel omi ki ten 4 mudjer pa fora ta largadu. Basta bu ke dintu kasa ka ta largau. E si dja ben mas un. Dja ben, dja ben, pa manda, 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 dja ben foto. Na, o kel é o foto ku manda li que ele ka ta parse. Bu tem que ta cai com riba foto. E se se li Ah, velho, já vem guerra. Mano, minha mulher está ali na live. Se manda foto com o pui, não tá mata companheiro. Só mandam pui. Só mandam pui. Já vem mais um. Ei, aquele é meu amigo. Kel nta pui tambe gosi. Kel é Sidney nha sabe nta pui gosi. Dja nkonxe si maridu. Nta pui gosi. Não, para para ntra foto primeiro. Nta pui nha ma nha maridu Não, só, a mim kel ki mandadu tudo npui. Sta li um ki sta li. Sta li, xa ntra. Mi kel ki mandan Sta li dja manda-m fotu e awo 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 kel algen li manda-m nha vídiu. Ta ben na Facebook ta fla si, Obrigado nha amor. Ba djobe si é ku si marido si amigo na Facebook. Ta fika ta konta mintira. Ta konta mintira não, senhor. Tudu omi ki ten mudjer, tudu mudjer ki ten se maridu pa manda-m fotu pa N posta na nha redi sosial dia 14, mostra ma maridu é di bo. Amor di bu vida é bu kaisinha ki Amor di bu vida é bu kaisinha ki ta lapiu na kaiera tudu santu dia, mina. Assim, kel é ka mi. Nhos oia, kel é algen ki manda. Ou ta kunpra anel di konprimisu, ou ta kunpra kel-li, ta kunpra kel-la. Nhos oia. Ta ben na Facebook ta fla si, Obrigadu nha amor. Ba djobe si é ku si maridu si amigu na Facebook. Ta fika ta konta mintira. Ta konta mintira não, mosinha. Dja sabe un monti. Ta pô fotu na Facebook, Nha maridu, amor di nha vida. Kel-li é pa senpri. Amor di bu vida é bu kaisinha ki Amor di bu vida é bu kaisinha ki ta lapiu na kaiera tudu santu dia mina. Verdade é pa fla. Nhos tudo nhos ka sabe. Assim, epa, não não é que que te interessa. Também pui foto de de moço que mandam e e eu conheci mulher também. E que mandam, a mim ka obriga ninguém para mandar. E, bu foto, bu vídeo que fica. Para mim passa. Tudo para mandar mo como pui. Por Bom, não é? Este vídeo já foi, cá tá fica. Não, que disse que fica, não tá por de outra maneira. Si ka fika, N ta pui di otu manera. Ban oi. Onde ki fika nton? Não, pa N djobe di otu manera. N ten munti manera ki N ta djobe vídeo. Munti manera. Amor di bu ka, amor di bu vida é bu kasinha ki ta lepiu na kaira tudu dia. Tudu omi ki ten si mudjer pa manda-m fotu pa N posta. Pa N posta pa sabedu ma es sta dentru ku si maridu. Pora, un algen manda-m vídeo, ma si vídeo ka fika. Vídeo di se ka fika. E minina, e si vídeo ka fika, undi ki fika? Ah, dja fika, dja fika, dja fika. Gosi ki entra. Não, ah, pamodi é txeu, é 3 minutu. É 3 minutu, ma N ta pui simé. Ami, mandadu N pui. Kanta yo mensaji. Ami N ta duenti não, N ten problema na mon, mi N ka ta, N ka N ta duenti. Dja ben mas un. Oh nha mai, oh nha mai. Dja ben mas un. Mozinho, dja mandadu fotu ki dja N odja kel algen li na kel fotu, dja N odja na dos fotu. N ta pui gosi. N ta pui gosi li. Oxi, ami oxi, si N ka mori, N ka ta mori mas. Ma verdadi N sa ta fla. Ben un fotu na, na mensaji privadu. Dexa ben, dexa ben, dexa ben, dexa ben, dexa ben, dexa ben. Faxi, eh. Un algen manda-m fotu, ma fotu atra ku entra. Pamodi N ten dos tilifoni ligadu mesmu tenpu. E ta ben. Nau, kel é Zé Gonçalves. Ô, nha mai! Eh! Nha mano! Panha kel primeiro. Não, já pui, já pui, já pui. Pui di meu. Ora cai que pui, cai pui. Mandam, mandam pui. A mim tudo que mandaram tá pui. A mim hoje, se tá mataram, tá matado. Que ele dizer quando sabe felicidade. Felicidades, já está. Tudo tá, tudo pui. Tudo que mandaram pui. Não, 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 não. A mim, tudo foto que mandaram, tá Então, aqui tá mata com com mulher. Só mandaram pui. Zé, Zé Gonçalves, já pui, pui. pui. Oriza mandando Mandando Dja sta li. Ave Maria. Mozinho, dele 30 comentário. Pa tudo quem que tem esse compromisso, que tem esse alguém de verdade para mandar foto para pui. Hoje. É para pui sim. Zé Gonçalves, obrigado para bu conversa, para morrer muito. Quem é que mestre Nelson no negócio para pegar no na borda? Amigo é dele, não sai mura de casa, sai mura da Alemanha. Si nha maridu ka manda-u fotu, N ta pui. Ka manda-m inda, mina, ka manda-m. Mosinhu, kel-li é moda un brinkadera. Si bu sabe maridu, bu ta sabe maridu ki bu ta txoma maridu, ma ta ten dos ku tres mudjer, ka bu manda. Ka bu manda pa bazofaria, ta bia ku bo. Ami, si N mandadu fotu, N ta pui. Ami, Facebook di meu, manda-m fotu, N pui. Basta ka sta nun priti, ami N ka meste sabe. Dexa ben! Tanbê, mudjeris tanbê ki ta fla ma es sta ku mi, ki sta ma es sta ku mi, di verpe ma na futu pa N pui. Ta ta dikubridu ken ki sta ku di kel jetu. Nhos ta oia ma mi é nessa di kel jetu. Nhos manda ken ki ten fotu ki sta ku mi, ki sta ku mi, pa manda-m fotu pa N pui. Nhos oia ma si N ka ta pui. Di ma, eh, Natalino, si bu sabe ma bu ta na rostu, ko manda. Fotu dja sta li. Un tra di kunpanheru na nha Facebook. Djo li. Oxi, nha fe, djo li. Sta li. Fotu dja N ka pui. Tudu kenha ki ten si algen di verdadi, di verdadi. Mi N ka fla di mintira. N ka fla mu omi ki ta muka nhos, ta larga nhos. N ka fla omi ki ta kume nhos oxi, manhan, otra manhan, no. N fla algen ku ta fla mi di bo. Nhos manda fotu pa N pui. N ka fla ken ki rapariga, no, o kel ki ta kumedu, no. Mi N ka ta fla ken ki ten maridu ku ta fla mi di bo. Nhos manda-m fotu pa N pui. Nhos manda-m fotu pa N pui. Mozinho, oji N atxa un rilójiu tilifoni, nhos odja. N atxa, nhos odja, N atxa na txon. Kel-li N ta ku, N ta konpo. Kel vídiu, kenha ki manda ki pa pui. Ami é ki N tenta pui, si N tenta pui, N fla mudjeris ki ta fla ma es sta ku mi, sima ta fla ma mi é di bo, kel-li, kel-la, nhos manda fotu pa N pui. Ka mudjer ki N kumi tenpu atras, ka mudjer ki N ta nos kusa di vez en kuandu, tudu vez nau. Pa pui ki ta fla mi é li di meu, pa N sabe ken ki ten mari, ki, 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 ki mi é se maridu. Pa pui. Ami, ami N sta, si manda ki N sta manda, N ta pui. Ami N é so di kel jetu. N ta pui modi. Mas nha pa na manda un mensagem, nha pa na manda, nho ben, nho bata ben. Ma mi verdadi N ta fla Nha genti ô mozinha N ta fla N ta torna fla Si bu ka tene pa da-m Pui di nos Pui di nos Manda fotu N ta pui Oxi live é Oxi nu ta agradeceu Pa pu tudu Ami N ka fla ningen pa ka manda pa manda fotu di omi ke sa mi ka di sel N fla pa manda fotu ke ki ku sa ma omi di bo Ko toma di meu ami ver Obrigado e furtado bos Munta algen sa ta guarda ken ki di sel Munta algen si kre pa fla li nsin Ka ko Mandan fotu di mi ku bo Nho, ken ki ten fotu di mi ku el, kes ami N ta pui. Kenha, kenha tanbe ki kre-m pa fla di si, N ta pui fotu. N ta fla, kel algen li pui ma el gosta di mi. N ta, oxi tudu o nada, mosi. Tudu o nada. Mudjer ki sta li, ki gosta di mi, ki kre namora ku mi sériu, pa fla tanbe. Ken kre pa manda-m mensaji na privadu, pa manda-m fotu, nessa, pui nha fotu di meu, N sa ta kre fika ku bo. Nhos pui, nhos manda-m. Nhos manda-m. Si N ka pui, nhos fla-m mi ki ma N ka pui. Kenha ki gosta di mi pa fla Nelson, N gosta di bo, N kre fika ku bo, pui nha fotu la. Nhos N ka pui. Algen ki gosta di mi tanbe, gosta di mi, ô konxe-u ô ka konxe-m, fla Nelson, mi N gosta di bo, N kre konxe-u, pui nha fotu la tanbe. Pa manda-m pa pui na Facebook, Facebook di meu é di meu. Pa ma, nton, pa manda-m, pa manda-m. Mulher tanbe ki sta ku mi tanbe, se sta ku mi di verdadi, pa pa manda-m fotu pa N pui. Sta brinka ku Nelson, ka jetu? Dja manda-m, dja ben? Ami N djobe. Ami N djobe. Ami N ka sta li so pa N ponta nun omi dedu, no. Mi sta li tanbe pa N pontadu dedu tanbe. Mi sta li pa N pontadu dedu tanbe. Fotu ka ben, ka ben, ka ben inda. Fotu ka ben inda. Dja ben, dja ben, dja ben, dja ben. Epa, Natalina dja ben. Natalina ma Nelson, abo ta afronta. Ami N ka afronta minis. Es ta manda fotu si es kre. Ami N ka afronta ningen. Ami N ka afronta ningen. Ami N ka afronta ningen. Ami N pu fotu, N fla kenha ki ten maridu di verdadi pa manda-m fotu. Mi N ka afronta ningen. Dja sta li, más un. Más un ki é diklara ma di sel. Ele fla, abo ta ponta dedu, mas tanbe bu ta fala verdadi. Klaru, ami N ta da verdadi, mosu. Mi N fla kenha ki sabe ma maridu di sel pa e manda. Kenha tanbe ki ki kre Nelson pode fla pode pode manda li si na privadu pa N pui. Nton, 3 komentariu. Boa. Obrigadu. Kai sta di parabens. Obrigadu Nelson. Obrigadu tudu nhos. Sta li. Sta tudu te komentariu kel li tene algen Ave Maria. Nha Facebook sta xeiu di kazal. Ka ten más a omi ki ten mudjer, ka ten más mudjer ki tene maridu. Mozinha, oji, oji é ka dia 14. Ami N ta pidi Dios ki algun di pesoa ki manda-m fotu pa se maridu ka sta na otel ku otu mudjer. Ok? N fasi kel live oji pamodi gosi é ora di tudu gen sai. Pa manda fotu di meu pa bo, pa manda. Pa manda. N ta mandau fotu gosi. Nton es ta pui. E fla-m pa manda-i fotu di meu. Pa onde si nomi é Morena Almeida. N ta manda nha fotu. Pa onde es ta pui. Ami e fla-m pa manda-i fotu, N ta manda-i fotu. More. Morena. Dja blokia-m. Ka ta parse, karalhu. Ka ta parse. Nau, mi ta djobe. Ami fla, ami, é ke ki N ta fase, ki N ta fase, ki N ta fase, ki N ta fase tanbe. Pa nhos di nomi. Não, epa, está ali, está ali, está ali. Não, eu falei assim. Não, qual é a mensagem, mas? Tô na comenta, tô na comenta. Ah, pensa o fla. Pensa o fla. Pensa o fla. Não tá manda. Quem é que crê olha foto, não tá manda foto. Amor é bonito. Quem é que gosta que crê foto? Que jeito, é acabou. Ah, pensa amigo tá fla para quem olha comentário. A mim tá manda para gosta puro. Nunca quero mulher tá falando, Nelson, manda um foto de boa para um pui. Mas gosta de bom tá manda. Meus pedindo. Pa mandam. Nedi Sanches pa mandau. Manda mensagem, manda foto, gosta li. Manda mensagem, mas nunca ta consegui panha muito alguém. More, more nunca consegui panha. Alguém ta fla, me gosta de pa manda foto, ta manda. Ta manda, nunca quero alguém ta fla pa manda, ta manda. Manda na mes na privadu pa mandau fotu. Ken ki kre pa manda fotu pa manda. Nelson manda fotu di bo na privadu pa N pui ma bo é di meu, ma ma N gosta di bo. É sima N ata pidi nhos ki N ta pudi meu tanbe. Obrigadu. Nos é bazofu. Ai, furtadu dja dan siumi propi. Gaju dja dja bu mina riba ku tu ben ben. É si propi. Ami ku kel mudjer ta fla, Nelson, manda-m bu fotu di bo pa N pui tanbe. Ma mi N gosta di bo, N ben xora bo, N ta manda-u osi li. Pa manda-m, eh, tilifoni ten li sin. Ten bataria inda. Avontadi. Nho manda, nho manda. Nho manda. Pa manda. Ele manda mensagem na Instagram. Nhos manda. Você tá brinco? Pa manda. Nhos manda. Oxi é txuba, mi ka nada ku mi. Mi ka nada ku mi, nhos manda. Nhos manda. Ami si manda, sima N pi N fla pa nho manda fotu, si nho pidi-m fotu, N ta manda. É si, pa nu ri, pa nu divirti. Nton, korason linpu, você ah, você está me assustando. Manda tipo, se ka kre. E si algen krê, si algen krê. Nonsin, e Ave Maria. E sta li. Si mandadu, N ta pui sin. Oxi N ka buska lixu. Si nhos tene omi pistadu, nhos ki sabe. Ami N fla tudu algen ku sa muteu maridu, omi sa muteu o mudjer ku sa muteu maridu, manda fotu pa N posta pa sabedu kenha ki ten ki ten maridu di verdadi, ka kel ki deta so oxi nau. N ka luta ku ningen ki manda pa manda, dja N posta, dja N posta ami go, dja N posta, dja N posta. Na tudu kel la. Un algen ki N atxa ma ta ki ma pode txoma-m kónta, má N ta responde-l ben respondedu. N ka ta N ta pâpia go. N ta pâpia. Ben dadu pa posta. Pa posta. Nhos manda pâpia. E, mozinhu. Rodinhu nau, su tene dos ómi ku tres ómi, larga, fika so ku un. Kenha ki ten maridu di sel ku tene omi? Mudjer sama munti mudjer dja n'oia ki sta li ki ten dos ku tres omi ka tra pa pui. Ka tra pa pui. Omi tanbe sa ki ten dos ku tres ka tra pa pui. Ku sama ka tra pa pui ka u manda. Mi oxi n'fla tudu ke ki kre manda pa manda. Ke ki kre manda. N'ka luta ku ningen. Bu manda pamodi bu kre. Dja sta li. Nhos oia. Dja sta li. Tudu postu na nha Facebook. Tudu kel algen ki N pui pa partilha pa si Facebook. Nhos oia. Makaku beju é pui mi na xinta riba kadera. Nhos oia. Nhos oia. Nhos oia. Kenha ki ten konfiansa na si omi? Ami N fla pa mandan, kenha ki ti atxa ma mi é si omi pa mandan foto pa N pui. Mi kel-la ki N fla. Tudu omi ki ten si mudjer, ki ta ama si mudjer, pa manda-m fotu pa N posta pa N dizeja nhos felisidadi. Tudu omi ô mudjer ki ten si maridu, manda-m fotu pa N posta pa N fla felisidadi pa kazal, pa Deus abensua nhos. Má si bu sabe ma bu tene dos ku tres mudjer, ka bu manda-m. Si bu sabe ma bu tene dos ku tres omi, ka bu manda-m. N ka obriga ningen. Ami N ka ta faze konfuzon ku ningen. Mi N fla tudu kel algen ki ta atxa ma el é filís ku si mudjer, ma es ta ruspeta kunpanheru, ma e ka tene raupadja pa manda-m fotu pa N pui. Nton, bu manda-m posta. Si ku manda-m ka ta posta. N ten tudu prova li. Ka tra pa papa, N ka tra fotu di tudu fotu ki mandadu. Ok? Dja mostra tudu algen. Si bu sabe ma bu ma bu ten dos ku tres mudjer, ka bu manda-m fotu. Si bu sabe ma bu ten dos omi ku tres omi, ka bu manda-m fotu. Ok? Tudu ken ki manda-m ki sta li, manda-m pui. Live ta fika li gravadu, dja N tene gravadu pa otu ladu ki ta tra-m pa paga komentariu. Pa komentariu ki ki sta gravadu ka ta sai mas. Tudu kenha ki sta mete si mudjer, ma é fiel si mudjer, ma é dretu si mudjer, ma es é un kazal, un só, manda-m fotu, un posta, N dizeja-m felisidadi pa dia 14. Si bu sabe ma bu tene dos omi ku tres omi, ka bu manda-m. Si bu sabe ma bu tene dos mudjer ku tres mudjer, ka bu manda-m, ok? Pamodi ami N ka obrigau pa manda-m. Mi sta na nha live, na nha brinkadera, nhos manda-m fotu, N posta. Verdadi pa fla. Nton, verdadi pa fla. Nton, sima verdadi pa fla, dja N fla pa manda-m pa N pui. Kenha ki ten maridu di verdadi pa manda-m pa N pui. N obriga un algen pa manda-m fotu? Nton, pa ningen ka ben briga ku mi pamodi mi kel ami, ami N ka buska géra. Bon, di lonji, N atxa kel di tilifoni ku karigador ku tudu. Dja straga. Ba fika la por. Ka meste géra. Verdadi pa fla. E. Kenha ki sabe ma el tene dos ku tres pa ka manda, pa ka poi konfuzon. Kenha ki sabe ma el é so pa si maridu, maridu so pa li, nhos manda. Ami N ka ta poi ningen na gera. Mi N fla tudu kenha ki sabe ma maridu é di sel, ma ki sta di sel, pa manda fotu pa N posta, pa nu mostra realidadi. Nu bai. Ami sedu N pui nha pratu kongu nha frenti. E! Ami dja N oja algen li ki N sabe ma e ka ta manda fotu pa pamodi é un monti. Nau, ami, ami, ami N ka ta spera mudjeris ki ta fla ma mi é ses omi pa, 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 pa fla-m pa manda fotu pa es posta na se Facebook. Nelson nha omi. Kela ki N ta fla, kenha ki sabe, ki sabe, sta ku mi, pe, pe, pe fla, Nelson, manda-m bu fotu pa N pui bo, nho, i, ô apaixonadu, ô N gosta di bo, ô N kre, N kre fase un maridu, N kre, pa pui li. Oxi é pa tudu verdadi. Nhos fla, kenha ki atxa ma mi é si maridu tanbe, pa, pa fla pa N pui, pa manda fotu. Sen konta mintira. Nton, verdadi é pa fla. Un sera bai. Nton. Ami kel live li, nsa ma sta un monti di mulher ki ta adora kel live li, mosinhu. N sabe. Sta un monti di omi tanbe, mosinhu. Sta un monti di algen omi ki ka ten mudjer, ten monti mudjer ki ka tene omi. Mi N fase kel live li, N ka fase pa mi pa mi briga ku ningen, N ka N ka fase el ku medu na mon. N fase el, kenha ki sabe mi mi ka ten raupaia, kai na kai na jogu. Al su sabe ma bo bu ten dos omi, ka bu kai na jogu. Sabe ma bu tene dos Mudjer ka bu kai na jogu. Dja N ka fla. Si nhos ka intende, prubléma di nhos. Mi N fla pa inda inda ben ki mi N fla pa nhos ki manda ki manda fotu. Ki manhan si ben da kazu, bu ta pega kenha ki manda fotu. Purke mi N ka N ka luta ku ningen ki pidi pa manda fotu. Si bu sabe si bu sabe ma mudjer e ka so di bo, ko manda fotu. Si bu sabe ma bo ten dos ku tres mudjer, ko manda fotu. Nhos ka ta intende purtuges? É kila ki N ta fla nhos. Kila ki N ta fla nhos. Ami sima ta fladu tanbe, mudjer ta fladu, ah N ten Nelson é nha omi. Nton, nhos pui fotu di bo ku Nelson na si omi, Nelson é bu omi tanbe. É ke si, N ka ta pui so, so no. Kompas. Mas eu morre su, sumir. É. Epa, un algen dja manda-m fotu. Un algen dja manda-m fotu. Kenha ki kre, ki kre namora, ki kre un kusa verdadi, pa fla N ta manda, N ta manda fotu di meu. N ta manda tanbe. Nos tudu nu ta gosta di algen tanbe. Anos tudu ser umanu. E! Pa N posta, pa N posta Dja N mandadu nha preta di meu pa N posta N ta posta gosi, N ta posta gosi Fla-m pa N posta Preta ki kre-m pa N posta Fla-m pa N posta Nhos oia mensajen Preta ki kre-m Ei! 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 Nha pensa ma mi ka gostaba di tanbe Pota si Você kre nha família Pa manda pa N pui Oxi N ka sta na brinkadera Oxi N ka sta na brinkadera Oxi N ka sta na brinkadera N ta posta Pa N posta Pa N posta Oxi N ka sta na brinkadera Mi si algen fla ma e gosta di mi N ta pui Petra ki fla ma e gosta di mi, N ta pui. Risponde mensaji, N ta pui. Preta ki fla ma e gosta di mi, N ta pui. Tudu N ta pui. Oxi N ben pa tudu koma N kula Mudjer, nhos manda fotu di nhos omi di verdadi pa N pui. Si nhos ama omi, ten munti mudjer ka nhos manda. Fala si, kel-la sta, sta di ki jetu? Po ta kai, mi N ka ten ningen di da-m po, mos. Pa N posta. Dja manda mensaji pa N posta. Mi, ami algen ta fla ma gosta di mi, N ka ta pui. N ta pui. Ma el fla, Mozinho, N ta kopia sima sta, sima sta li. Si ki N ta pui. Sima, sima mandadu si ki N ta pui. N ta posta sin. E fla, pui preta ki, preta ki kreu. Ki kreu. Preta ki, preta ki gosta di mi. N ta pui gosi. N ta pui gosi li. Preta ki gosta di mi. E, N ta pui, ta pui. Mi N ka ten medu mori. Mi N ka ten ninguém pa matan. Nelson ki jetu dipos bu fasi un live pa nos ki solteru pa nu ranja nos e ken ta pui me ken ta fasi di bo oji kada kada pui sin di me kada no di me di me kada di me di me kada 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 di me kada. Semana depois ngata pa primeiro pa pui pa manda bu foto lá também. Pa manda foto pa homos, pa homem. Não. Boa tarde. Mocinho. Mocinho. A mim mesmo nunca tem. Ai. Ami foto sozinha. Não, é fla pa ka pui, é fla pa ka pui. Ka ten nada a ver ku ninguém. A mim ta fladu pa N pui, N ta pui. Dja N fla. Munta algen ta manda foto, ta fla, ta fla, ta brincadeira. Dja N fla pa ka fla nada brincadeira pamodi si algen ta pui. Ami N ka ta brinca, mocinho. Ami, si mi fasi kel live li, pamodi N sabe pamodi ki N fasi kel live li. Sta algen, Nelson di kel jetu manda-m di bo la pa N pui. Manda mensajen na privadu, N ta manda-u nha fotu gosi li. Marta Forti, Nelson manda-m di bo, manda-u, pa manda-u fotu di mi, N ka ten fotu di ningen ki N ta fla ma N sta ku li, ki ma N sta ku el. N ka tene, kila N ka tene. N ka ten fotu di ningen pa fla-u N sta ku kel algen li, N ka tene. Pa manda-u nha fotu ma u kre-m, N ta pui gosi. Manda fotu di omi sen oji dia di Ozinho, ami N fla, mudjeris, kenha ki kre-m pidi fotu, fla, Nelson, manda-m bu fotu, N ta poi na nha Facebook, pretu ki N kre txeu. É si ki N fla. N fla pa N poi. Ami N fla mudjeris ki ta fla ma es sta ku mi, pa es manda fotu di nos dos, pa e fla pa mi ma mi é di sel pa N posta. Si manda fotu di nos dos ki mi é di sel N ta posta. Nelson manda-m di bo pa N posta. Marta pa mandau di meu modi? Nha fotu pa posta ma mi ma gosta di mi N ta mandau gosi li. Manda mensajen N mandau gosi. Manda mensajen N mandau gosi li. Manda mensajen N ta mandau gosi. Ave Maria, oxi ma algen entradu ku el na djongo uzeta. Algen ma Ozi mandadu un fotu, kel algen ki manda un fotu, gaju, nhu sta na undi ki gaju sta? Gaju sta la Holanda. N ka ta pui no. Não, N ka ta pui. Mi mô no papel Holanda ki sta kredu. Kel la goi gera. Ma mi gosi N ka ta liga no. Kuma ki mi ta fla ta fla. Mi ka meste manda sta na foto kapa. Verdade é pa fla. Mo senhor, alguém ka ta manda mas. Ô txuba vai chover. Ô txuba ta txobe. Ami, ami hoje, ami hoje sta, ami hoje Nha irma e kel-li ka manda fotu ma dja pui. Gosi ki pui pro, dja na live pui, kel-li dja pui di si. Dja pui, dja pui. Nhos oia, nhos oia. Kel-li é ka di nho, rapaz. Sta munti algen ki dja man, dja, djo, dja mandau. Ah, na nha telefone ka txiga. Nhos manda. Nhos manda foto. Nhos manda foto. Pa manda foto. Ih, dja ben más dos adéritu. Ep, ai, pa, não, pa que é mais bonito porque é bonito. Ep, ad, ih, adéritu, bu ka sta mariadu, ma. Adéritu dja manda di sel. Tem mais um alguém que manda Edna Tavares dja manda Ave Maria di rasta propi. Edna, bu tem certeza ma maridu é di bo? Dja bai. Dja bai. Ami ka nada ku mi. Dja ben, dja ben. Felisidadi. Kel la go ya N konxe. Kel mo la parse-m la di saitu. La pa di saitu ka ta briga. Ta briga so ku Zekinha. Dja N pui. Pa tudu ki manda N ta pui. Tudu. N sta so na pui. Dja ben dia dertu. Mosinhu, tudu kel algen ki N pui si fotu pa partilha pa si Facebook. Tudu kenha ki tene pa partilha si nha pa si Facebook. Oji bu ta pui Não, nka ta não nka ta pui mo gera. Bu susa mo tene do mudjer ku ten mudjer ka bu mandan foto. Ami n atxa ma un monti mudjer ki mandan foto si maridu ka durmi na kasa. Kela é so pa si maridu pa txega kasa pa da konfuzon. Dja n pui mas un. Kada ken ku di sel. Dja n pui mas un. Nhos oja li, ke moli pa la di saitu. Itelvina Tavares, pode manda-m mensajen ta spera. Mozinho, foto sa ta komentadu un trás di kunpanheru. Dexa ku sabe, mozinho. Oxi é dia di konfuzon. El na eh. Ten un, ten un algen li pode posta nha maridu. El na ki fla pode posta nha maridu. Lê. Epa, na pui moco. Nha ki sai. Beleza, verdade, beleza manda um monte de foto, mas paga, marido ka sta na casa. Ten munti mudjer ku maridu ka sta na kasa. Munti ka sta na kasa. E, verdadi pa fla, mozinhu, pa live ya sta bon. Gosi go dipos go, N ta ben, N ten fazi live di omi di solteru. Ami é konfuzentu. Si maridu di bo ka sta na kasa, é bu problema. Ami é ka maridu di ningen. Inda, N ka sabe dia di manhan. Nhos é un, un diabinhu ben fla mi é konfuzentu. Konfuzentu pamodi si maridu sta la ku otu ta kume kusa. Dipôs es bai trabadja. Gosi go no ta ben go pa solteru manda-m fotu pa N pui. Ma fotu N ta pui tudu di un bes. N ka ta pui un fotu. Gosi N ta fase live di solteru, tudu ken ki é solteru N ta pui fotu, N ta tra tudu fotu N ta pui tudu di un bes. So un pesoa, ok? Nho fika dretu. Gosi live di solteru. Nhos ta entra, tu no entra?